Agent 540! Napalabas, nagpagatang ni Lara iti baro a kotse kani Don Martin. Inggatangan met adagos ti lakay nga isuman tinagpupudutan ti ulo ni Zola. Nagbalin a drug dependent ni Zola, gapuitit ited ni Vernon a droga. Inyam ammo ni Vernon ni Zola kadagiti gagayem na. Nagiinom nga ro dagitoy ken nagaramat dapay iti droga. Iti sabal niya bangir, iti panaglaklakom at ni Leonardo iti balot. Nadlaw na asabal iti tigtignay da Zola ken Vernon. Itagagayem, denggen nyo titulo iti serye tayo italawas, iti drama tayo anapauluan. Agent 540! Madlaw nga adik dagiti ito. Gusto pa ilaan ti impormasyon anaawat ko. Agraraira dagiti adik dito nga ili. Ket daytoy itati misyon ko. Duktalag no asino dagiti agiwarwar siti maiparit nga agas ditoy. Surodag dagiti ato. Mapanak iti nang iparking iti motorsiklo. Simrek ti kotse ti day tabalay. Nagdakkel di tabalay. Bak nang dagin ko kwa. Pumanaw akong ditay. Kat ituloy ko taglako iti balot. Agsubli ako ni tinangibatsak kadag iti tagilakok abalot. Or-orayin na kati amam idirabing, Zola? Awan bibiyang mo. Zola, saan kumakasta ti panagsasaong kanyak? Taorean niya pa ti ar-aramidam? Di nakmatla mapapanaw dito'y balayo. Ti ko nam. Aramidak ti amin. Tapno mapapanaw ka dito'y. At dalas sakit tinakam mo ay so akasta ka. Amo matlagayam. Saan ka mat ako ng tikunak? Iso ano makaawat ka? Pumanaw ka asi tatalugod. Anya? Balang kantis. Anya? Di man ulitan pa'y timbagam kanyak, tatutupan kan. Di tutupan no kayat mo, balang kantis! Tinungpanag, ipungot ka man langan! Aday ka! Iba ka! Iba ka! Masasakit panang! Mamsola! Gusto na itan! Gusto! Di ka makibiyang, di ba'y? Kalbak lang kayo babae! Huston! Zola! Huston! Agnakam itadayjay a babae. Kinaramutak ti rupa na. Kasimot ni Ma'am Lara iti namayam. Kunak man no kabawilan na ti lumaban. Saan mat gayam? Ha? Tinong panakit din? Oh? Apay nga umisam ka, Mang Vernon? Kaskala tigri ang makapungtot. Pulos asa na nakabalas ni Ma'am Lara. Rumbang laken kwa na ti kasjay. Ang kasanon, no agipulong kini papam. Agipulong lang! Ha! Makita ita no asino ti kanunungan ni papa. Ma'am Zola? Oh? Apay akitanak iti kasta, Mang Vernon? Nagpintas ka nga agungat. Kaskala, prinsesa. Dinak angawen akasta, Mang Vernon. Pudno matibagbagakan ka. Nagpintas ka, babae. Mang Vernon? Opay kasta tilangan, Lara. Di anak mo. May, opay ni Zola. Pinungot-pungot
Kita yagsapa. Iya. Kita tilang kita. Nagano ti kapuanan ti karamon. Nangruna iti upa. Lablabesen ni Sola. Pati tiyararamid na. Masako lang kasarita. Tinumpanak, Papa. Lablabes kan. Anyat inaramid mo iti maikadwa nga inam. Maiturad mo akabilan. Papa. Di mo orayan asyak timang papanaw ken ka dito'y balay. Anya? Maaramid yu ti kasta kanyak, Papa. Wen, Siyak nga anak yu? Papanawin yu dito'y balay? mangag mo timbagat. Iso adi mo orayan asyak timakapungtot. Kapula ang iti dayjay a babae. Papanawin dakon? Gaputa bastos ka. Anya? Araramidat lang ti rumbang, Papa. Diyak kaya't aday di ababay ti paggasgastusan nyo. Ita, kasta pa'y ti aramidan nyo kanyak. Kabailandak gayam apapanawan. Anya? Naipagakan ka ni Papam ti kasta, Zola? Wen ani. Kat, anya nga ti planom ita? Ad-adda ariribo kag tibiyag day di ababay. Pagbalinak nga impyerno tibiyag na. Naturturay pa yun day di alala ngam iti amam. Nonya ti kayat na? Iso ti matungpal. Agsaga na kanyak itaday di ababay. Kaawatan asaan kan anapatagkin ni Papam. Gaputa kinabil na kapayan, gapulaang kin ni Lara. Italaan na aramid ni papatikas chay kanyak. Zola. Sa bagay, nilaang mamati mariknak amang ipatpatag kanyak. Ni Papa, kanayon ama kumikom iti negosyo. Diyak pagtalnaan ti panunot dayjay ababay. Balsak ni Lara, uray anyat mapaspasamak. Itay pa'y lang agsarsarita damang Vernon kan Lara itiruara. Anyat pagsarsaritaan da? Amok aluklukwen na day ta ababain ni Papa. Awan ti panagtalag ko kankwana. Yeah. Kasla nagunag ti pampanunutam. Baka wadan na kumano nakabil kay di kalman napanunot ko asa narumbang ti inaramid ko. Nabanugak lang amin, iso naramid ko ti kasjekan ka. Kapulaang kan ni Lara. Kabailan takon asaktan, Papa. Iya, dawatag matipan nakawat mo. Amo, manapatagmat kanyak ni Lara. Isuitan ti biyag ko. Didak mababalaw, Papa. Talaga anadagsan tiriknak iti dayjay alara. Nalpasan anak sarita damang Vernon kan Lara. Zolay, napauli makamatan. Awan, Papa. Rabin, inka maturugan. Jak kayat amapuyatan ka. Nalaing kakadimat lang amang tabing kadagiti masetas, Nardo. Wen, sir. Morean niya klase ti trabaho, kabailat. Mhm. Kasapulak lang amin ti panggadan, sir. Kasta ka di? Wen, sir. Sabagay, awanan ti mga sikaso iti garden. Nasama kan ti aglawlaw. Manipod kami natay day di asawa ket awanan ti mga asikaso. Sir. Nardo, no kayat mo? Mabalin mo ti mangrugi ita. Agyaman, sir. Ala,
Umay ka, tayam amo kadagiti babaw na nito'y balay. Umay kan. Honey, nagagat matya hardinero ang nag-apply kan ka. Wan, honey. Adamit lang haday di at tao. Mayati pang magina. Nabiskad. Nasauna kanyak anatanab iti adu at trabaho. Ado ti amuna klase ti trabaho. Ay, kasta ka di? Wan, honey. Wan kayam. Rumor kami ka ni Vernon. Kasaritak jay manager ti department store. Sige, honey. Agyanak lang nito'y balay. Awan ti pagnak ita. Kayat ko ti ag-swimming iti pool. Isu amapan kalatan iti papanam. Kabailam ka ti agmaneho iti kotse, Nardo? Wan, madam. Adda lisensya? Adda, madam. Nasayat nga rod no kasta? Apay ka di, Madam Lara. Indat bigat, adda papananta. Kayat ko asikat imang maneho iti kotse. Wan, ma'am. Saan la amang taming kadagiti masetas ti aramidam? Nadikat agmaneho pay. Saan aparikot dayta, madam? Okay. Dayta lang ti may bagakan ka. Narusap ka ni tilingat. Oh, adto ti labakara? Punasam talingat mo. Ah? Ne, kababain mo't no, dayta labakarayo ti pangpunas ko iti lingat ko, madam. Pabainan na ka, Tinardo. Ne, saan, madam? Agyaman na nga ro, dito dayto alabakara. Honey, antila ko makidawagan ka. Ano dayta, honey? Maipapanday to'y kani, Nardo. Apa ni Nardo? Kaya't ka apagbalinan a personal driver ko. Nadagto mga min, kat masadutak nga agmaneho. Agdamot ni Vernon at driver. Honey, kaya't ko matibaro a driver. Sige, sikalata, honey. Honey, adang amin napatag-apapanan mi kadagiti gagayam ko inton bigat. Masapul ko ti dakkel a kantidad. Kababain, no basit lati kwartak iti papanan mi. Sana parikot dayta, honey. Uray mano ited kukan ka. Agyaman na, honey. Talaga nagsingpit ka. I love you, honey. I love you too, honey. Mang Vernon, asino di lalaki akadwan ni Lara Arimwar? Mi Nardo, Ma'am Sola. Kabarbaro hardinero. Hardinero? Apay nga iso tinang maneho iti kotse ni Lara? Kabalan na pa itag maneho, ma'am. Iso ti kayat ni Ma'am Lara amang maneho iti kotse na. Kasta ka di? Wan, ma'am. Mang Vernon, kasapulak manen. Sana parikot dayta, Ma'am Sola. Danggayan ka nga garamat. Panagkunakat, boring. No si kalang ti agaramat. Sige man nga rod, Mang Vernon. Danggayan na nga agaramat iti syabo. Adda kami dito'y nalawa, bodega. Dua lalaki ti kasarsarita ni Ma'am Lara. Dagitimot tagduma. Agibumbo nagdaka dagiti na karto-karton nga ayam dagiti ubing. Maila ko siguro dagita nga ayam iti department store ni Don Martin. Umasidigan ni Ma'am Lara dito ayan ka. Nakarupangit niyag torang dito eh. Ma'am, rumar tayo ka din? Wan, Nardo. Napanantamot ten dagiti rumbeng nga papanag. Iso nga gawitan. Mapantan, iti ayan ti kotse. Si kagayam ti kabarbaro.
ahardinero mi. Uwan, ma'am. Apay nga inmanehom ti kotse ni Lara? Idinto tamay sa kalaang ahardinero? Ma'am. Songbatan nak! Soplada da ito babae. Tulang ka kadi, ha? Kuha ngamin, ma'am. Masadot ka no amang maneho iti kotse na. So, siya konti nang maneho iti kotse. Bastos ka akasarsarita! Huh. Si kamot gayam, Vernon. Pasensya mo ni Ma'am Sola, ha? Medyo napudot yung ulo na. Okay lang, maawatak. Among ka di. Kabusor na ni Ma'am Lara. Ha? Kabusbusor na dyan may sangamo tayo. Kat? Gapota, in manehom dyan kotse ni Ma'am Lara. Kabusor na kamatan ni Ma'am Zola. Vernon, jak maawatan dagiti bagbagam. Kasta ka di. Sabagay, duangal daw mo pala dito idakalabalay. Di mo payam mo, ti ugali ni Ma'am Zola. Simpag ka na imbag dagiti masitera. Sibugak tumatin dagiti masetas. Paypayapayan nak ni Ma'am Lara. Ada iti igit ti swimming pool. Masidedak. Nagpintas ti bagbagi di ta babae. Naka-swimsuit lang. Apay ka di, ma'am? Nardo, apro sa mi ti lotion, ti bukot ka. Kaya't ko ti ag-relax, dito igit ti pool. Di ka agbabain na to? Oh, ato'y ti lotion? Sige, ma'am. Ikak iti lotion ti bukot yo. Ti awan ang bay na, Nardo. Isukit din ti mangililot iti bukot ni Ma'am Lara. Diyas ke. Naggasatan dahi ta lalaki. Tanay gaman na ni Ma'am Lara. Sakmat kuma. Gamit saan nagbayag. Kukwak tumaten dahi ta ababay. Anya ti pampanunutan nga ramidan ni Vernon ken ni Lara. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy ti serye tayo ita alawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bolyeser ken iti direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay